Miren gente, como pueden ver, sí funcionó. Sella como si fuera soldadura. Tiene esta que se llama resina tóxica, algo epóxica, algo así, no estoy seguro que sea eso, pero miren, así quedó. Ahí estaba un poco abierto y selló para altas temperaturas, ahí pueden, como pueden ver, miren. Está bien macizo. Y se le eché encima, se me olvidó verle limpiado todo el sarro, no le limpié, lo eché encima de ese selló, bien sellado. Ahí les dejo el enlace en la parte de abajo. Sí, sí funciona. 100% recomendado. El producto.